Тхуна муьлхарш хазахета, цунна хууш ду. Ахь хьайна хазахеташ, хьуна уггар чӀогӀа хазахеташ стихотворени цхьаъ еша. Хазахетачуьнга къастор яц соьга бахар. Суна ца магал, уьш ерриш хазахеташ ву со. ДогӀар цкъа. Поэзи. ТӀом бале ши кӀира хьалха цхьа суьйре хилира-кх сан гӀалахь. ХӀинца тӀом чекхбаьлча гайта а гайтира цара иза. Телевидени. Цигахь даийтинера соьга хаттар. Хьо иштта, хьо воккха поэт хеташ де маца хилла хьан? Хьо поэт вац-кх аьлла. Поэт вац-кх со аьлла, хьан ойла кхоллалуш де маца хилла хьан? ТӀаккха цигахь жоп луш аьллера ас. Мелла а бегаш йина долуш, дерриг а дацахь. Цкъа а сайн стих язъе ца хуучу хенахь, и Ӏовдал хилла сан, со чӀогӀа воккха поэт хилла. И шолгӀа дерг цкъа а дагадеана дац суна. Иштта хӀума ду. Цундела кегийрхошна хазахеташех цхьа лирикех стих ешар ю ас. Суна чӀогӀа хазахеташ ю иза, оцу хенахь къаьсттина чӀогӀа хазахеташ яра суна и стих. Стих заманца хазахеташара дӀайолуш ма хилла. Муьлхха ахь дина долу хӀума санна, хьан гӀуллакх санна ахь деш долу. Ахь дина долу цӀа, цкъа воккхавийр ву хьо, юха цхьа зама яьлча хьажахь, кхузахь хӀара кхачам бацар хилла, хӀокхузахь хӀара сакхт хилла, юха деш хилча иштта дийр дара-кх ас аьлла хеташ меттиг а нийсло. Цундела шен хенна хьан дог эцна дерг, хьо ирсе вина дерг ма дуй хӀума, мерза а, хаза а. Цундела иштта стихотворени шуна хезна хир ду цунах илли. Ас хьан чӀабанах гӀайгӀа юцур ю, кӀайчу говрана туьйра дуьйцур ду. Гуьйре тийжачу нохчийн аренга дашо гӀаргӀа лелаш новкъа йохур ю. Ас хьан бӀаьрлагӀех гӀала юттур ю, хилларш лайна дерш сица луьттур ду. Ӏаьно къарйинчу нохчийн ярташкахь цхьа а цхьа кхолламна дуьхьал хӀуьттур ду. Ас хьан бӀаьрхих цхьа илли доккхур ду, юьртан йистехь цхьа ирзу доккхур ду. Муьрг цӀийх Ӏеначу нохчийн хьаннашка дуьне къинтӀера сайна доккхур ду. Хаза хилла хьо, кхиах хазлур ю, цхьалла лайна со къинойх цӀанлур ву. Вайшиг декъалдеш лаьттан Ӏаьнарлахь кӀайчу говро шен туьйра дохьур ю. Дашо гӀаргӀа леш цӀехьа йоьрзур ю, царах гӀабали хьуна йохьур ю. БӀаьсте йоьлучу нохчийн лаьмнашкахь ас хьан чӀабанех сайн ирс дуцур ду. Иштта вай бераллехь и хӀуманаш дара, и кӀай говр яра, баккъал билггал яа йолуш вай дахарехь суна дукха а езаш хилла кӀай говр ю. Сан яцара иза, мел дагахь балам балахь. Вай лулахь вехаш волу цхьана воккхачу стаг яра. Ткъа цуьнан кӀай хилар вай денанас суна дийцаш хилла туьйранаш дац, цигахь хуьлура даима хьо дикане вуьгуш волу говр кӀай. Алла, бухарчу дуьнен тӀехь хьо виссича, боданехь виссича, Жоьра-бабас хьехар а дой, Сулима а, я кхиболу турпалхой, туьйранаш дукха ма дуй вай. ТӀаккха Ӏаьржа дин хир бу хьуна, кӀай дин хир бу хьуна, Ӏаьржа дин ма лацалахь, кӀайчунна тӀе цо маьлха дуьнен тӀе хьалавоккхур ву хьо. Иштта дара. И кӀай хӀума чӀогӀа дукха дезна ву со, иштта цхьа. Вай лаьмнийн баххьаш санна, кӀай говр санна, кӀай заза а санна, буьйсан беттан серлонехь вай момсарш, мимарш санна кӀай лепаш йолу, иштта кхидерг, кхидерг. И бусалба Ӏаьдалехь чӀогӀа лоруш бос бу кӀай бос, шуна ма хаьа. Вай тӀаьххьара вай Далла дуьхьал дӀадоьлхучу хенахь кӀайчу духарехь хуьлуш ду вай. ТӀаккха уггар ирсе нускална тӀедухуш дерг кӀай духар хуьлу, иштта кхин а хӀуманаш ду-кх уьш. Къорасум нохчашна дезна а дац. Эдеш долу хӀуманаш дац, бос леррина лелош хилла массо хӀуманна тӀехь. Иштта и хӀуманаш дара бахара ас, вай бераллехь. Вай жималлехь дара, хӀинца а долуш ду. И кӀай говр яра, и чӀабанаш яра, и чӀогӀа тамашийна поэзи а езаш, бераш хуьлу. Иштта хӀуманаш ду. Ткъа хӀинца и принцип йохаеш, тӀаьххьара яздинчех, тахана чекхъяьккхина хӀокху хенахь яздина аьлла, йолаийна хӀокху хенахь чекхйоккхуш, тӀом дӀасаьрчхьана хӀума яздина а вац. Сан ерриш тӀом хилале хьалха я тӀом болчу хенахь йолу цхьа иттех йоцург, ерриг хьалха бина боху аса. ХӀинца со, ас шуьга ма хаьара, шина-кхаа шарахь садоӀуш вара, хӀинца отпуск чекхъяьлла со. Балха дӀаюха волуш веана ву со тахана кхуза. Оцу билгал доцу. Юха иштта хӀума ду, цундела тӀаьххьарчех лара йогӀу цу хенахь 95 долуш. Оцу хенахь яздинчу стихех ас цхьа стихи йоьшур ю шуна. Юха Нохчийчоь хӀун ю аьлча, хьан кхетаме, хьуна хӀун ду кхуьнга аьлча, айса жоп луш кхин цхьа чекхъяллалц хӀума ю сан, Дала мукъ лахь, ас тӀаьхьа йовзийтар ю шуна муха. Суна чӀогӀа дукха езаш йолу дела, и ерзина ала ца хӀуттуш юьтуш ю ас. Хьайн дукха дезаш долу хӀума чекхдала ма ца лаьа хьуна. И стихотворени оццул дукха еза суна, и чекхъяьлла аьлла, нахана еша а ца лаьа суна. Цу тӀехь цхьа меттиг ю сан, ДегӀаста хьахийначохь. Сан кхидерг дацара лардан я дайа, весете дилла я байракхах айа. Дуьнен чу волуш цкъа гина хьан бос бен, мотт Ӏемаш дуьххьара хьох аьлла дош бен. Нохчийчоь. Иштта хӀума ду. Йолалуш, юха а цӀинлуш ду ламанийн карраш, юха а сенлуш ду ярташ тӀехь кӀарраш аьлла дӀайолалуш ю. И кӀарраш сенло бохург ду, и кӀур бац, и метафора хазахета сайн. И хӀунда хета шуна аьлча, шуна ма хаьара, и кӀур дитташ сенло, буц сенло. КӀур сенлуш хилча, и кӀур даима болуш хила беза-кх и, къежлуш, сенлуш бу, патарш охьа а оьгуш я цхьана дара. Оцу тӀе вига оцу метафоро цкъа далахь. И муха ду аьлла хетийча. ШозлагӀа далахь, и карраш дой, и ярташ тӀехь цхьа бӀаьста, нохчийн ярташкахь бен суна ган ца гина, хӀунда аьлча иштта уьнах цӀано. Тахана вай гӀала юкъехь дерг дац шуна ас дуьйцуш дерг. Иштта уьнах цӀано бӀаьстенца дац, нохчийн иштта цхьа буц, нех ягош. Хьо садик вот иштта аьрснашка хьалаваьлла, охьахьаьжча. ХӀокху Нохчийчохь мел гӀоттуш болу сийна кӀур гора-кх хьуна. Иштта хӀума дара. Оцу агӀор буьйсанна и Нохчийчоь латта хьо серлонах хӀордах, эзар шо даьлча яха ца кӀордош бохуш. Хьо цига хьалаваьлла хьаьжча дац, садик отар, марта, кхиер къаьстина а ца хилар. И берриг цхьа серлонах хӀорд хилар лаьтташ буьйсанна, йогуш йолчу серлонах. Иштта хӀуманаш дара, цундела сан и аьтту а хилла. Хьо цӀена бакъ долуш, нохчи ву ала мегар долуш, массо а агӀор аьтту хилла сан, тайпанца а, тукхамца а, дуьнен чу валарца а, дай бовларца а, вуьшта а, вуьшта а. Ас даима олуш ду, со дозанехь вина ву аьлла. Ламарой, мартанхой дозанехь вина ву со. Церан а дика мел дерг, кхузара а мел дерг чу а везна, сан матта вогӀура ас. Юха иштта хӀума ду. И чӀогӀа дика символ хета суна. Юха и тӀаьхьарчех цхьа стихотворени йоьшур ю ас, мелла еха стихотворени ю, кхин цхьа хӀума ду. Ас волалуш я ала дезаш дара иза, делахь а, ас ца элира, вай марзонан чам ца байта. Тахана санна аьлла чӀогӀа цхьа хуьлий кӀадвелла вац со, цундела ас йоьшуш йолу хӀуманаш цхьа шуна ма-хеттара йоьшуш ца хилча, жима къинтӀера довлар доьхур ду ас. И хӀума ду сан, и проблема. Ешан тӀехь иштта ду, юха стихаш уьш цхьаерш мохь тоьхна еша езаш хуьлу. Вуьшерш багахь еша йиш йоцуш. Поэзи езачарна а, евзачарна а хуур ду иза. И дӀо Маликин чӀогӀа дика йовзийта хета суна поэзи. Радио. Иштта хӀума ду. Иштта хуьлу и поэзи ала гӀерта со. Цундела хаддаза хьо тӀаьхьакхиъна йиш йолуш. Дуьнен чохь чӀогӀа тамашийна инзаре поэзи хилла. Суна кхин стаг гиний те аьлла, суна бакъдерг дийца деза, Нохчийчохь суна дуьхьал кхетта кхин яздархо вац, я кхечу къаьмнийн, суна санна поэзи езаш. Айса язъеш ерг бохург дац, и а доцуш. Дуьнен чохь хьаъа язйинехь, суна ишколе а вахале, суна дагахь мел хууш хилла стихаш, оцу Ахьмаде дӀа ца кхоччуш хаьара суна. Иштта езаш ву со. Хьаъа язйинерг езаш хазахеташ волуш, ешаран а шен доккха Ӏилма а, похӀма а ма ду иза. Цундела и хӀуманаш тахана жимма галдовлуш ду вай, цундела бахара. «Аьрзун» яха стихотворени. Са хаддалц кхайкха хьо, хӀай маса олхазар. Вай дийна хиларан жоп Деле доьхуш. ТӀам хаддалц кхерста хьо, хӀай маьрша олхазар. Вай дегнийн баланаш те меттиг лоьхуш. Вай вовшех кхаьрдича, нийсдала мегачу, гӀуллакхан ойла ян дита ахь суна. Вай вовшех къаьстича, мага ца мегачу, ойланна дола дан дита ахь тхуна. Цу Далла хастам беш, тӀома ца кхолларна, тӀам акха ца довлуш, дуьссучу тхуна. Цу Далла хастам беш, Нохчийчохь кхолларна, ког акха ца довлуш, дуьссучу тхуна. Цу Далла хастам беш, дилха дог кхолларна, тӀулгаш а ийманах духучу дийнахь, цу Далла хастам беш, хьоьх тера кхолларна, баьхна берш Нохчийчохь буьсур бац дийна. Ирс долуш деца хьо, хӀай маса олхазар, нахаца нийсо хьан леха ца дезна. НицӀ болуш деца хьо, хӀай кура олхазар, дуьненан кӀезгаллин лакхара хьежна. БӀаьргашкахь мох кхаьбна, тӀемашкахь Ӏожалла, си меттехь яхь кхаьбна дара-кх хьо хийла, наггахь ахь мохь тоьхча, дӀаьндарга озал а, и маса хуьлура шийла. Цу Делан Ӏаршашна тхол гергахь кхоьллина, цу Делан лаамна тхол гергахь даьхна, ирс долуш дара-кх хьо са маьрша кхоьллина, кхоьлличу дуьйна схьа гӀазотехь даьхна. Хьо дезна дацара-кх лаьхьанал башха хьайн, ӀиндагӀа хиларна и лаьттахь текхаш. Ӏаьршашка хьовза хьо, шуьйра тӀам башха вай, хьайх хьоьгуш дуьссучу тхан къина декаш. Хьовза хьо, кхарста хьо, херцаршна тӀехула, дохк санна сингаттам лаьттачу махкахь, сагӀиго хьовзабеш кху махка тӀехула, тийначу доӀанехь меллаша тахка. Стигала а, латта а, мостагӀех сийсачу кху махках гӀайгӀанаш, баланаш хьерча, есачу шахьаршкахь чагӀалкхех цӀийзачу мехаша лоькху тхан дохийна кхерчаш. Шайх къобал сагӀа деш, Делан дош толийта, сих шек ца довлийта ламанийн баххьаш, кху махкахь ийманан серло ца кхолийта, гӀазотехь эгначийн и нуьре яххьаш. Уьш дуьхьал туьйсу-кх хьо стигалахь хьевзича, осаллех сапаргӀат доккху-кх хьан озо, сирла мохь тоьхна ахь тхан дегнаш кхевсича, харцдеш массо а харцонан доза, ког акха, тӀам акха, са акха даьлла дерг, адам я олхазар, экха я дийна, диэшна, нийсачу некъах шек ваьлла верг. Дуьненан нийса дерг къаствочу дийнахь, гӀаттавеш, къийсамехь мел воьжнарг хьахавеш, маршонан туркх хилийта, Ӏаьршашка Дала доллучу дуьненна тӀера шех сагӀа деш, дуьнене Нохчийчоь йогуш ю ала. Иштта, вай кхеташ ца кхеташ, вайна лууш ца лууш, вайна хеташ ца хеташ, вай деш дерг, вай мелло Ӏазап, бала а, Далла цхьана хӀуманна эша а оьшуш, Дала белла хиларх, Дала мукъалахь и Делан дуьхьа хирг хиларх, шек вац со, Дала мукъалахь. Хенаца, дуккха хӀуманех кхета а кхета, Дала кхетийта. Ца кхетийташ, ца кхета. Дала дуьхьал дӀабоьлхуш хилла нах. Иштта Дала кхетачех дийр ду-кх вай, шена дезаш хилча. Иштта хӀума ду, и стихотворени ас шуна йийши, хӀинца Ахьмаде ас шуна вай районера волчу кхин цхьана шина поэта стихаш йоьшуьйтур ю. ДӀаеша, Ахьмад, Сатуев. Сатуев Хьусайна язйина ю «Дадин пхьархайша». Ӏуьйраш хьо цистинера, хьо охуш эцнера, рицкъа ас сайна. Мохь дар цхьаъ бехнехь ас суна-м хьан некъаш, амма ца виснера доьналла дайна. ХӀинццалц со леллера ойлано уьйуш, масачул лечалахь тӀемацо вохуш, ахь тахана-м со къарвеш, хьайна тӀе уьйзу, са тӀемчу динара эвхьаза воссош. Кхин тӀе а ца хаьа и маьрша буьтуш, шен дина юьхь лаьцна дӀавахана дада, виц ца луш хан-хене дуьхьал хӀуьтту, шен кӀайчу мажа тӀехь баьрха а даза. ХӀинца и еша, нана со, кӀадвелла чӀогӀа. Беллачу еша. Сулай Мухьаммад. Сулай Мухьаммад яздина. Нана со гӀелвелла чӀогӀа. Беллачу еша. Нана со гӀелвелла чӀогӀа. ДӀавижа воллу со кханналц. Тенге ма яйталахь вовгӀа. Виталахь со наб бе Ӏаббалц. Со чӀогӀа гӀелвелла хьуна, хӀоьттина оханехь санна, тамашийна жоп оьху суна, со хьема вайталахь, нана. Со хӀоттуш милла а варах, ца оьшу со самаваккха, амма сайн орцана кхайкхахь, со самаваккхалахь тӀаккха. ХӀинца и сайна гӀерта. Еха ю иза, ерриг а оьшу хьуна ницкъ байтар бац вай шуна. Цхьа даггара деш долчу хӀумано ницкъ ма бой. Цундела муха еша ца хаьа тхойшинна стих. И ешахь, сай буй, цуьнан хьалхарш, могӀанаш ешахь, вахнера. Меллаша еша, вахнера. Вахнера цӀа гурахь со лам чу талла, мажара оьллина берша тӀе сай, схьалаха лам йиста илли тӀехь буьйту, цӀе обуш шен багахь лаьш болу сай. Эххар а ги суна сай бахана гора, шовдана хи муьйлуш шен дегош кӀатӀа, гарачу маӀа тӀехь дай дега дора, генарчу хьуьнчуьра цо деана кхаъ. Гарачу маӀа тӀехь дай дега дора, генарчу хьуьнхара цо деана гӀа. И вас хазахета ахьа. Шовдан чу хьагуш долу сай. Иштта хӀума ду. Кхин. Дуй шу хаттарш? И говри васточу са. Хьайдечу. Хьайдечу. Кхийтира. Дела, ма нийса элира ахьа. Хьозан иза ала стаг ца кхечо, кхере вела. ЦӀена бакъ ду кхо. ЦӀена сайх яздина ю кхо. ЦӀена бакъ долуш, хӀинца и. Суна чӀогӀа хазахеташ, цецдевлла. Ас дукха стихаш яздина, ас виркъон я. Иза мел ду дегеш. Вай везан Дела, ма хаза хӀума хиларх и жима йолуш. Вай тӀехь и ловш кичиш. Токхун дуккхунах вир муха эр ду аьлла, кхана, хилчина хьерда. Амма наха дан гӀожамаш етти, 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 вир доккху. Валлахи. Иштта наха и вир ца хуьлу хьо боху, долуш дарехь гӀаж етташ хьийзош. Иза ас иштта цхьа вай васташ бохуш ду ас бохуш, кхеташ? ХӀора а вай иштта. ХӀинца кхин а вай цхьа бӀаьллинг сара санна хаза йоӀ. ТӀаккха вай цунах юцар ян гӀерташ. Иштта кех ян гӀерташ цунах. Йо, адам дог-ойла хьалакхиъна дерг. И шех дӀа ца вахара, чӀора и кхаьчна, иштта хӀума ду-кх иза. Ткъа цул совнаха и маршо, и цу тӀехь дерг, и говр дагахь дерг и, говр доллучу шен дахарехь, и маршона юха ас. Ахь тидам дина ца дина ца хаьа суна, кхечара, хӀинца, маршо суна чӀогӀа дика хеташ, кхин цхьа сехьа. Урх хаьдда вир Ӏуьйкъа догӀу, овла эвла йистехь. ГӀаддахана уьдуй хьокъа марш баьдда. Ткъа цхьаьнхьа, ткъа цхьаьнхьа дуьненан йистехь урх хецна йора дина ойлане лаьтта. Ас цуьнга ладоьгӀу, амма ца кхета, сел дера эвлара пхьуй стенна лета, виранна, динна я зӀенашна коча. Я маьрша вуьйцуш, дог муха лоцу. Урх хаьттича хьадар, я урх кхерстина латта, я жӀаьлин декхаре кхоьллина хатта. И маьрша иштта ма ю иза хӀоранна а шен-шен. Вира и урх ма хаьтта бен дӀахьадар. Дала лардойла вай иштта йоцу маьршо. Ткъа шуна гуш, и маьршо чӀогӀа яьржина ма ю вай махка. Урх хаьттича соьцуш, урх хаьдда Ӏоьхуш, цӀа а ца доьхуш. И дерриг а цхьа, муха эр ду, ассоциацеш юй. Цуьнца ойла еш, и поэзехь долу хӀумано, долу юха а кегош дӀавоьду со, цундела ас хьан кхин хӀара иштта сеца деш ца дуьйцу ас, вай кхеташ долу дела. Цундела цу тӀе далош бах ас ахь аьллачунна тӀехь, иза иштта ю-кх сан, и стихотворени. Цхьа а шеко а йоцуш. Юха кхин цхьа масал далада а лаьа ас. Цхьа шира дийцар ду. Ӏалла арара. Арахь волавелла лелаш хилла цхьаъ, иштта нах дӀакъаьстина халбат хиъна стаг. Халбатахь Ӏаш доллучу дахарехь отшельникаш олу-кх царах. Иштта сахьара арахь пустыня. Цигара хьавеана вогӀуш цхьана гӀала кхаьчна-кх и. ЧӀогӀа тамашийна гӀала хилла. Хьал долуш. Цхьа хаза хӀусамаш, даккхий цӀенош, урамашкахь лаьтташ, гӀоьттина рицкъанаш деш, йохк-эцар дӀахьош, дӀасаоьху къепалш. Иштта хилла-кх цигахь. ТӀаккха вогӀуш цхьа уггар хазачу хӀусамна тӀехӀоьттина-кх. Мраморах дина хилла и хӀусам. ХӀара маьждиг хир ду хьуна аьлла дагадеана оха. Чу оьхуш, арабуьйлуш, нах, зударий хилла, божарий, зударий. ТӀаккха чу ваьлла, чуьра ваьлча, и хӀусам йизина хӀиттийна цхьа тамашийна стоьлаш хилла, даи мале тӀе дӀахӀоттийна. Дуьнен чохь мел долу даи мале долуш. Цу гонахь хевшина дууш-молуш Ӏаш зударий, нах хилла. Баккъа къонахий нах хилла. ХӀара чу вахча тӀе вогӀу хӀума схьа. ХӀара паччахьан цӀа ду хьуна олий, дагадогӀу хӀума чу яхь. Кхунна церан мотт ма ца, царна кхунна мотт ца. Паччахьан цӀа ду хьуна олий, дагадогӀу, тӀе а вогӀий, стоьле кхойкхуш, вано охьахаа. ХӀара паччахь визар ву хьуна цу кхо, цундела тӀекхойкху олий, ван вуьйр охьахуу. Эр полчу хьан хӀотту даи мале. Деху ду иза, дац ду. И ду оха. Эх, ма тамашийна, ма оьзда нах бу, ма тамашийна оьзда мохк бу, ма оьзда. Паччахь ву кхара аьлла, тӀаккха шен хьалагӀоттий, шен духарца аравала волу, тӀаккха хьан дуьхьал волий, цхьаммо олу хӀокхуьнга. Бехк ма билла хьенех, ахь юучух ахча дӀа ца делла. ТӀаккха кхета кхунна хьажахь шена баркалла олуш ву хьуна, ша хьошалгӀа варна. ТӀаккха хӀокхо Иштта ша кхийтира хьо, Дела реза хила аьлла, хӀара дӀаволавелча, важа кхетар лар тӀехь воцийла, ша дӀадуьйцучохь кхечоча, вукхо гӀарахой, хьакхойкхой, стражникаш хьалацийтар. Юххе бен, хьажахь, ма тамашийна нах бу. ХӀинца урамехь шена ха дойтуш бу, шена цхьаъ тӀекховдийна, шайн Ӏаша волу дела. Вуьгуш хилар. Вуьгуш, кхел йолчу хьавало, кхелахой болчу. Ткъа чу а ваьлча, йоккха маж йолуш Ӏаш, кхелахой ма хилла. Хьажахь, хӀара хилла-кх паччахь олий хета. Ткъа кхуза валийна хьуна ша, кхуза валош хилла-кх ша. Ма хаза лело кхара Ӏаша. ТӀаккха охьаховший, дӀай-Ӏай дийца ма доккху хӀокхуьнан гӀуллакх, кхел еш хуьлу. Бехк буьйцу, бехказло юьйцу. Кхел йо хӀокхунна. Ткъа хӀокхо ойла йо, хьажахь, хӀинца шеца кхидӀа хӀун гӀиллакх лело деза иштта. Цхьа хӀума къастош бу хьуна, ма оьзда нах. ТӀаккха цо сацам бо кхело, хӀара нуьйр йоцучу говра тӀе а хаийна, коча ун а оьллина, кхуьнан бехк тӀеяздина. Йоллучу гӀалах чекхваьккхина, цул тӀаьхьа вен веза аьлла. ТӀаккха тӀе а хаавой, дӀавуьгуш хилла кхара. О, хӀара гӀадведе, хӀара хьажахь ша оццул, хӀинца шена самукъадаккха, оццул синкъерам хӀоттийна кхара, гӀалахь ара а волу, говра тӀе а хаийна. Паччахьо шен мухӀар а оьллина шена кочахо, шен Ӏаша ву аьлла яздина ду, аса тӀаьхьа бохуш, доьдуш хилла декъа. ТӀаккха зударий, бераш гонах довлий, маьхьарий детташ, иштта хӀара бег воккхуш. Нах хуьлу а хӀокхунна, ша хесто, ша хьоста леладо моьттуш хилла, ша вазвеш. И дӀахьаьжча хӀокхунна, хӀара санна цхьа халла тӀера хьавеана цхьаъ хуьлу-кх лаьтташ, хӀинца хьакхаьчча. Эрна ара. ТӀаккха и гуш, ша дӀа мохь туху хӀокхо, хьенех, хьалавола волий, хӀорш мел оьзда нах бу, гӀа хьо. Бакъ, иштта, хоттуш хӀума хӀума доцуш, паччахь шу деха охьа, ахара иза дохьа, важа дохьа, гой хьуна. Гонахь хаа даьлла, шен самукъадоккхуш, шен берриг мохк арабаьлла, лелаш ма аьлла, охьатуьйхира бах. Иштта говр, хьо а, со а, массо а адам шен дог-ойлане кхийдаш, шен сатийсаме кхийдаш, коьртачу декъан наха цунна харц кхел еш иштта дахар ду-кх. Иштта ду хьуна и стихотворени.